in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. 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 Dixit Dominus Domino meo: Sede a dextris meis, donec ponam inimicos tuos scabellum pedum tuum. Virgam virtutis tuae mittet Dominus ex Sion, dominare in medio inimicorum tuorum. Tecum principium in die virtutis tuae in splendoribus sanctorum. Exuerunt te luciferum genui tei. Iuravit Dominus et non paenitebit eum. Tu es Asherah sine aeternum secundum ordine Melchisedec. Dominus a dextris tuis, confregit in die irae suae reges. Iudicabit in nationibus, implebit ruinas, conquassabit capita in terra multorum. Detulit te inferia bidet, pulcherea exaltabit caput. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Confitebor tibi, Domine, in toto corde meo, in consilio iustorum et congregatione. Magna opera Domini, exquisita in omnes voluntates eius. Confessio et magnificentia opus eius, et iustitia eius manet in saeculum saeculi. Memoriam fecit mirabilium suum, misericors et miserator Dominus. Aescam dedit timentibus se. Memor erit in saeculum testamenti sui, virtutem operum suorum annuntiabit populo suo. Ut det illis hereditatem gentium, opera manorum eius veritas et iudicium. Fidelia omnia mandata eius, confirmata in saeculum saeculi, facta in veritate et aequitate. Redemptionem misit populo suo, mandavit in aeternum testamentum suum. Sanctum et terribile nomen eius, initium sapientiae timor Domini. Intellectus bonus omnibus patientibus eum, Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Beatus vir qui timet Dominum, in mandatis eius valet nimis. Potens in terra erit semen eius, generatio rectorum benedicetur. Gloria et divitia in domo eius, et iustitia eius manet in saeculum saeculi. Exortum est in tenebris lumen rectis, misericors et miserator et iustus. Iucundus homo quid miseretur et commodat, disponet sermones suos in iudicio, quia aeternum non commovebitur. In memoria aeterna erit iustus, ab auditione mala non timebit. Paratum cor eius sperare in Domino, confirmatum est cor eius, non commovebitur donec dispicias inimicos suos. Dispersis erit pauperibus, iustitia eius manet in saeculum saeculi. Cornu eius exaltabitur in gloria. Peccator videbis et irascetur, dentibus suis fremet et abescet. Desiderium peccatorum peripit. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Laudate pueri Dominum, laudate nomen Domini. Sit nomen Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum. Attulis fluctusque ad occasum, laudabile nomen Domini. Excelsus super omnes gentes Dominus, et super caelos gloria eius. Qui sicut Dominus Deus noster, qui in altis habitat, et humilia respicit in caelo et in terra? Suscitans ad terra inopem, et de stercore erigens pauperem. Ut colloquet eum cum principibus, cum principibus populi sui. Qui habitare facit sterilem in domo, matrem filiorum laetantem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. In exitu Israel de Aegypto, domus Iacob de populo barbaro. Facta est Iudaea sanctificatio eius, Israel potestas eius. Mare vidit et fugit, Iordanis conversus est retrorsum. Montes exultaverunt ut arietes, et colles sicut agnio vium. Quid est tibi, mare, quod fugisti? Et tu, Iordanis, quia conversus est retrorsum? Montes exultastis sicut arietes, et colles sicut agnio vium. A facie Domini mota est terra, a facie Dei Iacob. Qui convertit petram in stagna aquarum, et rupem in fontes aquarum. Non nobis, Domine, non nobis, sed nomini tuo da gloriam. Super misericordia tua et veritate tua. Ne quando dicant gentes: Ubi est Deus eorum? Deus autem noster in caelo omnia quaecumque voluit fecit. Simulacra gentium argentum et aurum, opera manuum hominum. Os habent et non loquentur, oculos habent et non videbunt. Aures habent et non audiunt, nares habent et non odorabunt. Manus habent et non palpabunt, pedes habent et non ambulabunt, non clamabunt in gutture suo. Similes illis fīant quī faciunt ea, et omnēs quī cōnfīdunt in eīs. Domus Israel sperabit in Domino, adiutor eorum et protector eorum est. Domus Aaron speravit in Domino, adiutor eorum et protector eorum est. Qui timent Dominum speraverunt in Domino, adiutor eorum et protector eorum est. Dominus memor fuit nostri, et benedixit nobis. Benedixit domui Israel, benedixit domui Aaron. Benedixit omnibus qui timent Dominum, pusillis cum maioribus. Audiciat Dominus super vos, super vos et super filios vestros. Benedicti vos at Domino, qui fecit caelum et terram. Caelum caeli Domino, terram autem dedit filiis hominum. salvi omnes qui descendunt in infernum. Sed nos qui vivimus benedicimus Domino, ex hoc nunc et usque in saeculum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Carissimi, omne quod natum est ex Deo vincit mundum, et haec est victoria quae vincit mundum, fides nostra. Deo gratias. Mane nobiscum, Domine, alleluia. Quoniam ad vesperas scit, alleluia. Ad regia psalmi dapes. Stolis ab amicti candidis, post transitum maris urbis, Christo canamus principi. Divina cuius caritas sacrum propinat sanguinem, almique membra corporis amor sacerdos simmulat. Sparsum cruorem postibus vastat horror et angelus, fugitque divisum mare, merguntur hostes fluctibus. Iam Pascha nostrum Christus est, paschalis idem victima, et pura puris mentibus sinceritatis ansima. O vera caeli victima, subiecta cui sunt altara, soluta mortis vincula, recepta de te praemia. Victor sub artis inferis trophea Christus explicat, caelo cooperto subditum regem tenebrarum trahit. Ut sis perenne mentibus, paschale Iesu Galium, a morte et ira criminum videre natos libera. Deo Patri sit gloria, et Filio qui a mortuis surrexit ac Paraclito in sempiterna saecula. Amen. Mane nobiscum, Domine, alleluia. Quoniam ad vesperas scit, alleluia. Post dies octo ianuis clausis, ingressus Dominus dixit eis: Pax vobis. Alleluia, alleluia. Magnificat anima mea Dominum. Et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo. Quia respexit humilitatem ancillae suae, ecce enim ex hoc beatam me dicent omnes generationes. Quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui. Deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles. Esurientes implevit bonis, et divites dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae. Sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Post dies octo ianuis clausis, ingressus Dominus dixit eis: Pax vobis. Alleluia, alleluia. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praestaque sumus, omnipotens Deus, ut qui Paschalia festa peregimus, haec te largiente moribus et vita teneamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Deo gratias. Filium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen.